canal de YouTube que se llama Baisat. Hace todo con una mano, es muy hábil, yo no podía abrir esto. Y aquí está. Wow, esto tiene así como un doblez especial. ¿Qué tan pequeño está? Algo pequeño. Maiki Sakamoto Days, vamos a leer la sinopsis. Total. Dice, Tora Sakamoto es un hombre regordete y bonachón que maneja una tienda del barrio. Sin embargo, su verdadera identidad es la de un antiguo sicario legendario, temido y admirado por todos los villanos. Pasa sus días protegiendo a su familia de los peligros que los acechan. Y así se abre el telón de esta obra de acción donde combinan la comedia y los combates. Bueno, pues lo voy a leer y a ver, les cuento.